Асхыс аймааның пазы Абрек Чалтыгмашев 9 сентябрьде Чоғархы Асхыс аал чӧбінің пазынаң табылған Александр Окуневті ізестіг чиңісінең алғыстады паза табығ комиссиязының чахиинаң ағаа киречі пічік читірді. Табығда ӱс кандидат араласхан. Полғаны ла ӱннернің 30 азыра процентін чыып алған. Че Александр Кимович прайзын ас парыбысхан. Ағаа ӱннерін табығҷыларның 35 проценті пирген. Табығлар ирткеннер, хырыстабыс чох. Алғызым читірчем минің хада баллотироваться полғаннар Майнагашев Евгений Петровичке, Толмашов Владислав Александровичке, ізестіг иртебіннер. Аннаңар прай чуртағҷыларға алғызым читірчем, кӱстенем, тоғынам. Александр Окуневке пу тоғыс чахсы таныс. Ол Чоғархы Асхыс аал чӧбінің пазы полып 5 чыл тоғын салған. Пу тустың аразына кӧп ниме иділ парды. Кічіг аалларны тиледер республика программазы хоостыра Казанов тимір чол станциязында, аңҷыл чонда паза улуғ кічігде алызығлар харах кӧзінде. Чоллар наачылалған, тасхар чарытхы турғызылған, хайзы тураларның хырлары алыстырылған, ісчең суғ сури пӧгілген. Казановта фельдшер-акушер туразы, Чоғархы Асхыста олған сады пӱдірілген. Кічіг футбол ойнаҷаң орын тимге сығарылған паза анаң даа пасха сурығлар пӧгілген. Че таңдағы кӱнге анаң даа кӧп пӧгін. Кічіг аалларда, улуғ кічігде чолды читіре тыхтабызарға кирек. Станция Казановкада чарытхы орамада ит саларға кирек. Игровая площадка турғыс саларға олғаннарға. Аңҷыл чонда чолды ам даа тыхтап полбинчабыс. Так, анаң Казановкада сельский клуб иргілен парған, аварийный состояниеде. Ам аны пӱдірерге кирек. Асхыс Чоғархы аалда наа школа пӱдірерге кирек. Итчең ниме ам даа толдыра. 9 сентябрьде ирткен табығларда Чоғархы Асхыс аал чӧбіндегі табығҷыларның 52 проценті араласхан. Ӱн пирер киректі чон уғаа нандырығлығға санапча. Аның киртізіне турғызарға тіп, Александр Окунев пар-чох кӱзін салып тоғынарға тимде. Алғызым читірчем.